Yie mbuo ih hnoi aengx leiz-baaix faam, วันที่ 18, 18, yie mbuo aengx daaih naaiv lorz yuoqc mbiauh yaangh. Taux naaiv dangh njapc aqv. Naaiv duqv maaih nyei fai mv maaih fai maiv hiuv. Mv baac yie mbuo lauh lauh daaih seix nzunc lorqc. Naaiv yie hlang nangv daaih baeng taux, wuov ziux daaih kengx-kengx nor. Naaiv deix mangc nduov mbuo mangc zuqc mouz longh ninh daaih lorqc. Daaih taux naaiv daaih, daaih taux naaiv jouh naaiv daaih. Mangc gaax miev nqaai nzengc loh. Ndiangx nyiemz. Miev nqaai nzengc, ndiangx nyiemz nyei. Guaengx jienv naaiv. Nziaaux dorn naaic dongz diqv dien. Biaux hlo mv baac dongz. Naaiv dongz dien. Wuov dauh hlo deix guqc guqc nyei torng sa buatc. Naaiv maaih camv nyungc mbiauz lorz longc gaeng mv horpc daaih. Ninh mv nyanc. Longc gaeng horpc nor nyanc naaiv lorz duqv. Dangh yie nyatv kuv daaih zoi jienv gaax. Yie mbuo taux naaiv lauh deix lorqc. 30, 40 leih นาที lorqc. Baac nyanc diqv dien diqv dien, dongz dien dien. Mv za'gengh dongz, mv za'gengh nyanc. Mbiauh dorn daaih zoux jiuv nziaauc. Jiex norm norqc baeqc jiex. Wuov, wuov, baeqc wuov, norqc baeqc norqc jangx ndau. Ninh souv jienv ndau nor mv dongz nor, mbiauz jiex ndau ninh njapv jienv zaeqv hnamv mi'aqv. Yiem gau hmuangx nzengc loh, duqv buo biei dauh, biei dauh mbiauh dorn mbaeqc hnangv. Duqv wuov mbiauh baeqc dorn. Yiem gau mba'hnoi ndortv kuotv aqv nzuonx aqv. Mv duqv mbiauz hlo, duqv mbiauh dorn hnangv. Yiem naaiv jouh ndiev naaiv, yiem naaiv jouh ga'ndiev. Gau daaih dorh guaax fun daaih nziaauc hnangv lorqc. Mbatc duqv i buo dauh biei dauh mbiauh dorn. Hnoi mbatc mbiauz wuov. Hnoi mbatc gau duqv deix mbiauh yaangh dorn. Duqv dauh ba'nduqv nangh nyei, dauh caux nangh nyei ba'nduqv. Liuz deix daic nzengc mi'aqv. Deix mbiauh yaangh dorn lorqc. Dauh ba'nduqv nangh nyei jieqv nyei. Dauh zien ba'nduqv, wuov dauh ba'gutv, wuov dauh zien ba'nduqv. Ba'nduqv mbiauh mbungv oc, wuov heuc mbiauh mbungv oc. Baac yie hliangv ih zanc lorqc yie. Yie hliangv mbiauz ih zanc aqv. nangh nyei liuh jienv nyungc. Ga'naaiv guaih nyei, mv baac mv longc ga'naaiv guaih, longc nzuqc. Jiex daaih fapv-congv, zorc jienv wuov mbiauh bungv, jiex lo haic. ติดตาม bye bye haic. buatc oc, huaav bung. Huaav bung paaix, paaix, huaav bung maaih mangc mv buatc. Daaih yie zuqc suiv jiex mv bung daaih mangc. Suiv jiex mv bung daaih mangc duqv buatc. Yiem bung. Bung gauh nqaengc, gauh nqaengc. Nor gauh nqaengc diev. Haaix guangc nqorngv mv longc aqv. Dangh lorz gaax buatc mbiaauc daamv. Faix haic, maiv dorngx nyanc yie hiv ninh, hiv diqv dien orv daaih wuic doqc. Maaih orv, maaih diqv dien orv, hiv daaih wuic doqc. Mangc gaax doz. Wuov, mangc mv buatc benx ba'lauh. Buatc diqv dien hnangv. Buatc dien hnangv. Ih dauh, dauh ga'ndiev, dauh gu'nguaaic. O, deix ga'naaiv deix naaiv nyanc naaiv. Deix ga'naaiv ninh mv nyanc. Liuz laah ninh mv nyanc. Nyanc lai nyanc ganh nyungc hnangv. Daaih yie daaih Deix maaih dauh, deix maaih i dauh da'faix nyei, maaih dauh faix nyei, deix dauh se liemh lai mv nyanc naaiv. Ga'naaiv ziangx nyei, ziangx lorz nzaaux dangh wuov, nzaaux dangh duqv lorqc.